Pini bang asa introduce nangchipi chom pha, neli sitame. Lockdown. Lockdown alam aphrang chethan sina. Lockdown kebor-ong amatsi, mane nahok ta barlongle mati di. Lasi pini abangke laptop berelo pi dolang. Wi-Fi pen video langlo, Jenu Vlogs video. Pi dolang. Sangpher pen sata jun-etlo. Pini abang sangpher si cho. Chethan therang me di. Sitame chodetlo pini abangke. Lasi ison dolang de. Hong tha. Hong din de. Guitar ta rot-etlo. Ni rot ke na rot-etlo pini abang de. Guitar ta rot-etlo. Lapen ison alam sala background abangke thangta ave neli hem abangke. Hapu neli kedo room abangke la color hai sitame, painting hai sitame pipelang. Hapu abang pi-etlo hai. Sitame dak abang pipelang, ni dak kedo abang hala network dokok mati di lasi. Dak abang si neli dolo. Lasi a topics abang le abang chevan pinang de. Lasi neli men abang tension ingleng. So guys, pini akaprek topics lapen akaprek video along sitame nangtum chetong thlong por kero pi parpiklo, lasi nangtum aphan ning thelo labangso video kecheng menju nangtum langthuji pusi. Lasi pini a topics nangvanpi abangke dopik, neli sonthom sonphli lapuson a topics nangtum nangthanpo. Lapen first abangke internet kosonsi without Wi-Fi ilitum laptop along connect ji ma lapen isi a topics abangke 500 subscriber pen kosonsi ilitum sponsorship longji ma. Labangso alam pensi nangtum nangthanponpo, lasi ning thelo labangso video nangtum kecheng menju langthuinon. Lapen ilitum hala YouTube channel a banner hedi kosonsi ilitum kelogai ponji ma, mate hadak kepe si ma hedi, lasi kese ji ma, kese ji ma pu abang de. Lasi ilitum YouTube channel a banner kosonsi se ji ma lapen sitame nangthanponpo, sonthom pen nangtum nangthanponpo. Lasi nangtum si neli channel along kevang kimi lang pute subscribe non lapen share non. Lasi first topic nangthanponpo labangke ilitum mobile pen without Wi-Fi ilitum kosonsi laptop along data connect ji ma. Labangke neli laptop nangpaklangpo. Neli non daksi data connect bom. Internet ke ave he neli hem, sitame neli nangpaklangpo kosonsi connect ji ma. La laptop lo. La laptop lo de. Labangke USB abangke dak logai nangpo. Lasi mobile along dam nangji abangke, la laptop along dak connect-etlo pulo tangte, mobile along dam nangji abangke setting along damnon, lapen setting along dam-etlo pulo tangte, hala USB hotspot tethering, USB tethering pu doji, lasi hala USB tethering abangsi hala dak enable nangpo, on nangpo. Lasi network abang che-connect po, lapen Wi-Fi pen mate hala USB tethering pen ilitum ke-use abang data asap o chu komchet, kecho komchet. Lasi nanglitum jongsi laptop do pulo tangte, USB tethering pen le connect non lapen ison alam labangso laptop lapen computer pen different belek pik lapen different do. Koson ma tangte desktop along ilitum direct Wi-Fi connect ingno mati di. Lasi desktop pen laptop a different abang lahenlo. A different dopik lang sitame data ahin abang lahenlo. Desktop along abang Wi-Fi connect ingno lapen ke laptop along abang Wi-Fi connect me lapen jongsi nangtum data consume, bisi consume, pa consume je pulo tangte la laptop along abang la USB tethering si use nangpo. Lasi isi a topics abang nangthanpo labangke mobile screen along dam nangji he. Sitame neli la sponsorship abang nanglitum aphan dak pensi nangthanpondetpo. Mobile screen along ponpelo. Mo asap ong paklangpo hala a photo mo khai di kosonsi sponsorship long nangji ma labangke. Lasi sponsorship long nangji pulo tangte 500 subscriber pen sitame non abang longpo. Lasi halabangso apps amen lake Big Beats, Big Beats pu la halabangso apps amen lasi nangtum Play Store along le dam sitame chok lapen description along pipo labangso apps aphan lapen kosonsi labangso apps along login nangji ma sitame la sitame nangthanpo, koson pensi login nangji ma labang sitame nangthanponpo. Lasi hala YouTube banner kosonsi keset ponji ma halabangke neli mobile screen along ponpo he. Lasi la aphrangsi sponsorship abang le chethanpon aphrang na. Lasi la Lasi la Big Beats apps along abang open lote lason interface po, la login sign in lason interface po lapen hadak jongsi nanglitum la Mango la, lason nangklangpo la interface dei, la non neli paklanglo. Lason interface nangpo lapen pi along pensi nangli sponsorship enji ma, Mango along pensi enji ma lapen hala kaprek kaprek along sitame enchok. Lasi neli la message tame paklangpo, la email along si labangso Mango along pensi neli sponsorship enji pulo sitame neli abang 500 subscriber avelang, lasi hala email along neliphan message nangpilo, la neli paklanglo. Jongsi mo nang la hala company pen puthot la ilitum number hai sitame pi nangji mati dei. Lasi halabangso number alongsi nang contact thupo pu ya si hala email along nang puthailo. Lasi jongsi nanglitum sitame apply pute nanglitum ning hanglo, lasi anuttin sitame sponsorship ke nangji mati dei. Isi channel kesuli nangji aphan abang itum data ke internet pe ketha aphan sitame nangkok mati dei, video upload lapen kaprek kaprek sitame nangkok mati dei. Lasi nanglitum jongsi apply ji pute apply non. So guys, aphrangsi ilitum YouTube channel banner set ji pulo tangte, aphrangsi ilitum kedam nangji abangke Google along dam, Google Chrome along. Google Chrome along damlo pulo tangte, la Google Chrome aphan la three dot theklongji, la three dot along, la ini hala desktop site pu doji, desktop site along ma enable det nangpo. Lapen aphi ke la www.youtube.com abang search nangpo, la search abang alo pulo tangte hala ilitum YouTube channel icon theklongji, la icon along abang press nangpo. Lapen icon along press lo pulo tangte hala your channel pu doji, la your channel along press lo pulo tangte lapuson interface nangthupo kaprek. La interface abang alo pulo tangte ilitum la customize your channel pulo. Customize. Oh, customize YouTube channel pu doji. Hala customize along press nang, ber nangpo. Click nangpo dei, keber, keber hedi. Hala customize abang ber alo pulo tangte hala right corner alongsi damthu nangpo, right corner along. Lapen left corner abangke ilitum YouTube icon. Labang hala YouTube dot, la pine along pen sitame lo he, la beta abang hedi. Wow, wow. Hala apps along pen sitame melo hedi. Lasi la beta version along abang lahenlo. La channel art pu doji. Mate ilitum jongsi set alo pulo tangte hala edit art pusi doi. Nangklang edit channel art pu abang hedi. Hala nangklangpo. Lahenlo. Lasi nanglitum chinilo pusi ningthelo. Lasi a video abang lapu-an avelo. Jongsi nanglitum jongsi labangso video, labang topics a content mesen pulo tangte like pinon, share pinon. La-an avelo dei. A video abangke kardom.